Right. Set. Turn. Good. Red! Finish round! Salami sas! Red! Bajo sas! Hello, Mark. Ek commander, 100 jawan, aapka resistance ke liye hath hai, sir, Mark. Break! Vishram! Moikhan on behalf naam te etu notun local ground dedicate kuri kena Prabhu Isu ke di kena ami pratna kuri di ase. Hallelujah. Praise the Lord. Ata ba yungwan ba Kahwang. Konyak kahtok üküm yi kao me 55 AC under Taopu sap hüyange hüying sap imni phang me. Taoba local ground ala toman linge shoe nang wangshim phang me okpu. Taoba ground me players hangshin sepe jemyange yong hüyeng tang me nang nokpu. Hang ha men me taoba ground ala. Jao tam me Nazareth Jisu Khrista men ka yup nang ki uba tau se nang mong yo. Amen. Kahwang e moiman pha. On the occasion of 37 Federal Assembly and Sports Meet at Shingyu Village, in the name of our Lord Jesus Christ, on this day of 13 January 2021, I inaugurate this Shingyu football ground in presence of Honorable Advisor Tuta Sri Pongkal. A very good afternoon, one and all. Respected our chief guest, Sri H. Haying, Honorable Advisor, Printing and Stationery, and our guest of honor, Sri N. Pongal Konyak, Honorable Advisor TUDA, and the presidents of TASU and his colleagues, and all the leaders from Singyu Village. Ekdam, ekdam dangor wala responsibility, nohole toh ekdam dangor wala kam assign kura nishina ase. To aji bi apni sir yate Singyu busti te TASU sports meet aha karne ekdam khushi pai kena. Aro relation to Khiamniungan aro Tobu area la relation to ketia bi apni naharabo nimite etu apni ke responsibility apni etu di ase. Aro Etu Tao laga bi significance bishi ase. Tobu area aro Khiamniungan majot te ki ki kam thakise koile bi, khali rasta hi nohoi kena alag initiative khan hoi thakile bi apni ki rasta te diktar di ase, etu tu sob etu Tao para clear hoina relation tu dangor para aro ekdam strongly rakhibo nimite etu Tao ekta di ase. Thank you. Senyu te toh bishi thanda ase. Etu nisna gorom para boibi aro Tobu area Students Union ke bi hodai gorom para rakhibi koina etu di ase. Ya development thule to yam de mi ye. Development ji thule to yam de thik wan nung nung dio ba de thik no. Be ya athu ta ga de ya thule to yam de mi ye. Tu di de ngai yang e. A li lu lai, bon lu lai. Ele men tu di de ngai yang e. Ai, mamba sap hai ya dao. Tuda naksinam khainan dao. Oh, apni to tuda laga advisor ase. Poisa to apni hatti bishi pai. Etu dusra MLA khan to apni bhag kuri diai poisa dhuri ase. Ena koi Quran ke bhal banai dise, bishi khushi paise. Hoile bi tara tari apni poisa nidia para. Etu para hobo. Thik nidia para hobo. Etu Quran to ita aro banai dise, ita aro diai ase. Etu last karne bi ahin sab para to ami duijun aha time te etu sab prai mangibi. Poisa to tai dile aro moi bi ena kam choli bole ase. Dangor poisa to sab hate ase ena koise de. Last karne hain ke bi di dibi. Apni bi halibi. Last thik banabo. Aro pusti naboribi. Hain apni duijun para. Bacha khan iman jama kura to aji iman apni duijun ke respect di ase. Haraise koile to public hi hoi jabo. Apni duijun bi. To ama khan morom hoise koile to eneka sab sab jabo. Koi kene janai di ase de. Aji moi khan ke eneka bhal din bi na pabo nisna. Dunia sob bi COVID-19 bimar itu pra bandi thakise. Bhal din aro bhal jiwan itu sob bi Isu pra dia. Moi khan laga mon toh hatai dia Isor ke dunia batibo. Ekta biya pra pai thaka sapuna. Bhangi janishina aji. Bushina ulai kena bisi dukh pai kena aha. Aji tu 37 session logo te khushi pra log kurise. Kobole na para sobse khushi laga kotha ekta ase. Moi khan pra koi thaka, moi khan huni thaka, Sir Haying apni aha pra. Malik khan pra hi huni thakise. Aji tu apuni ahibo koa pra, bhat sat tak bi nakhai kena. Aja ahibo na, ami rukhi ase, joldi ami chehera sabo mon. Iman thanda aru dur jaga te matise, khushi pra ahise. Sir, bishi thanks de, moi khan pra dibole hi eku nai. Ketia bi khotom na hua ami laga jiwan ke blessing hi pabo. Talem Pataka, Taubu area, satini khan so. Sports laga field te, bodani na lage, bianim sabole mon nai. Taubu laga nam tu uja kuri dibi, ami laga talent pra. Ami ke sai kena biswas kuri ase, ketia bi piche na ghurai jabi. Bishi bhal ase biswas kura logote. Motor ram khai kena piche ghurai ja. Itu pra moi khan tu sob laga piche te ase. Isu pra dia talent ke eku hisab na biya kuri di. Ekta biya pra pai thaka sapna bhangi ja nisina aji. Bujina ulai kena bishi dukh pai kena aha. Aji tu 37 session logo te khushi pra log kurise. Thank you. Honorable Advisor Shri Pongkhau, Government Officers, Village Council Chairman, Head Gaonbura, and Council members from Noklak area, Tobu area, Village Council Chairman and Head GP and Council members, Singyu Village, most respected President, Tobu Area Students Union, and his colleague office bearers, Konyak Union, Tobu Unit Presidents and his colleagues, Mr. Hatu, Khiamniungan Students Union President and his colleague, KTC Vice President, Mr. Paming, and all the delegates from Tobu area. Ladies and gentlemen, aji amahan karne Isor iman dangor morom di kena ami bi ketia bi nedekha bosti, ami bi Singyu manu ase. Hoile bi ami karne yate aha toh first time. Aro yate ketia bi nedekha ami bi ekta presentation, present gift ekta pa karne. Aro apni khan TASU pra bi, Village Council pra bi, dangor gift dia karne bi apni khan ke thanks di ase. Aro ami khan karne Isor homai time bhal dia karne Isor ke thanks di ase. Aro etu program te special invitees Mister Pongkhao, tai ke bi thanks di ase. Etu program ami ahai kena special guest kuribi koi kena ami ke invite kura nishina ami khan ke aji etu lobo dibo, lobole pari kena sob dia, life dia, time dia, Isor ke aro thanks di ase. First te, ami Singyu village khan logote congratulate kuribole mon ase. Aji ama khan etu notun football ground pa toh hoile notun saman pa aro notun development pa dikhi kena Singyu village khan logote congratulate kuri ase, thanks di ase. Aro ama khan advisor Mister Pongkhao ke bi appreciate kuri ase. Etu Singyu toh hoile last corner bosti hoile bi etu apni la area, apni dangor kam kuri dia karne apni ke thanks di ase, appreciate di ase. Aji ami khan Tobu area sports meet te dangor kam kuri la ekta history te ekta bonai loa aji la din dangor din ekta ase. Ama khan poila pra, Singyu pra, Pangsa pra, Noklak pra, gari ketia ahibo, ki gari ahibo, aru ki manu ahibo, etu sai thakisile. Hoile aji ama khan dukh kuri kena, kam kuri kena hoile bi, time toh hoile, program time toh hoile, morning te thakise. Kintu ama khan, yate amar Pongkhao sahab bi, kotha toh nijane, ami nisa ase, kotha iman nokoi. Moi bi tai nisna kotha iman nokoi. Hoile bi ami duijon rati te bi nohomai kena, kam kuri kena, ama khan ekta record bonaise. Singyu bosti te gari pra pongja toh, Noklak pra, Pangsa pra, yate pongja toh hoile record ekta. Etu karne, aji la din toh hoile, a red letter day for the people of Tobu and Noklak area. Ama khan koa nisna, eke manu ami khan, apna ghor, amar ghor ase, apnar bosti, Ami la bosti ase, ami la rasta, apni la rasta ase. Ami khan eku alag nai. Kinaka ami khan dunia bonaise, etu nishina aji bi ami khan enaka ase. Etu karne, etu majot te Khiamniungan aru Konyak majot te rasta etu ase. Aru etu rasta te, hoi, alag case pra najani kena dusra case pra toh ketiaba toh gondogol bi hobo pare. Hoile bi thakibo pare. Hoile bi Konyak baba toh amar Khiamniungan la baba. Amar Khiamniungan la bhai toh Konyak la bhai. Ekta family. Amar duijon laga jhagara kurise. Etu enaka incident bia hoise. Khobor bia hoise bole ketia bi record nai. Ketia bi hunia nai. Etu majot te. Etu nishina ami khan enakai thakibo dei. Ama khan toh hodai peace thakibo dei. Hodai moto baji kuribo dei. Apni thaka yate dibi dei. Tai te thaka apni mangi lobi dei. Enaka mili kena thakile aman age jabo. Enaka tia baji kuribo napara laga ami khan logote situation thakile, ami khan kina khedabo manu logote, ami khan kinaka jabo manu logote. Etu karne aji ami aha toh hoile, amar youngster khan aro kokai baba khan sob logole etu kobole ami ahaise. Ami thaka toh ami bi lobo. Niyom te, bhal niyom te. Apni thaka toh ami bi lobo. Niyom te, bhal niyom te. Apni ke bi, ami bi hohai kuribo, respect kuribo. Apni ke bi, ami bi respect kuribo. Ami khan aji poila ama khan baba time pra loi kena kinaka thaki kena ahaise. Ami khan enakai thakibo. Milai kena ami khan dusra area manu ki, dusra jati manu ki, ami khan khedabo. Etu program hoi kena ke bi ama khan aro rasta laga program lobole ase. Bishi kotha tate kobole mon. Aji yate Tobu area students khan aro delegates, participants khan, apna khan karne ekta kotha, dangor kotha kobole mon ase. Kile koile future din toh hoile apni laga ase dei. Kali porsong aha time di apni leader hobo dei. Apni officers hobo dei. Apna la responsible hobo dei. Kintu apni logote etia opportunity ki ase? Apni etu miss nokoribi dei. Etia apni learning kuri ase. Etia apni larai kuri ase. Kali ami leader bonabo. Kali ami officer bonabo. Kali la din ami laga ase koina apni khan khara kuri kena ase. Kintu apni logote etia thaka laga opportunity toh, time bhal toh, apni etu haraise koile, apni kali leader nabonabo, kali responsible manu nohobo. Etu karne apni logot thaka opportunity bhal para cholabi, apni la kam ki ase, kam thik kuribi, apnar duty ki ase, etu thik duty kuribi. Apni logote discipline thakibi. Apni logote discipline haraise koile, apnar la future haraise. Apni logote discipline thaki kena, apni hard work kuribi, Kintu hoile apni kali ekta responsible manu hoi jabo de, bole ami apna khan logote youngster khan logote delegates khan logote bi etu kotha koi di ase. Etu nisna nohoi kena time to time bhal de thakise koile bishi bi kotha kobole mon. Kintu aji ama khan time to ena hole bi ketia bi nokora ekta kori loise to, ketia bi napara la ekta success korise to. Yate Singyu khan, Yongkhao khan, ami bi jana manu bishi ase, amar bosti ase, ota ahai thake. Etu khan logote ajikali etu ase na nai, etu ase na nai koile, ami bacha time te dikha manu khan bi bishi nai. Tai khan bi aji nisna gari to ketia ahibo na sai thakise. Nijor khandan pra, Pangsar pra, Noklak pra. Hoile bi tai khan la life time te tai khan etu sabo para nai. Kintu aji to hoile ami khan gari aha to dikhise. Ama khan record to break kurise, success kurise. History te aji ama khan likhise. To kiman jon ama khan aji yate ase, ama khan aji pra dangor blessing paise bole ama khan biswas kuribo aru prarthana kuri thakibo. Le ami khata kotha yate iman tak chari di ase. Thank you. We swear that we will take part in the 37th session Tasu Sports Meet 2021 in the true sportsmanship for the glory of God. Amen. Wong Wangpu Eplak. Introductions of the players, which will be followed by declarations of 37th Sipuba by our Chief Guest, Sri High Honorable Advisor, Prisons, Printing and Stationery. town. Unix town. Yes. Oh, thank you. Thank you. All the best. I declare 37 Tobu Area Students Union Federal Assembly cum Sports Meet 2021 on this day of 13 January 2021 in Singyu Village, in the name of our Lord Jesus Christ, I open declare.